Barain ka kadita bakasyon ka portal. Worry no more! Intayo ni Pugagaw Cold Spring iti barangay Salpad iti ili, ti Pasuquin, Ilocos Norte. Apag serek mo pay laing iti lugar, ket dito'y amadlaw mon iti nalamiis nga angin, akaslay bagbagana, a welcome to Pugagaw Cold Spring. Dito'y amakitam ken madlawam iti nakalamlami sa danom nukas bilang at umapog ka iti cold spring. Makapabang ardi ngamin, kasta iti marikna dagiti narway at turista nga agturturong ditoy. Kunan ni Kapitan, ket sipod iti Lenten season aging gana ita, ket narway dagiti turista nga agturturong ditoy. Pagpiti apo nga dagiti bisbisita tayo, gapo iti naduma-duma nga lugar nagruanan ti Ilocos Norte. Ket nakadado manipod pa idi before Holy Week, aging gaytang after week, Holy Week. Diretso nga full pack iti dating site, sir. Sir. So dagiti bimisita kap manipod idi Holy Week. Yan na usually paggapuan dano po. Actually, sir, dapay nagapoy di Isabela, Badok, ken Sinait, sir. Di before Holy Week ken after Holy Week. Tinaudi, sir, nga may kate di taga Isabela di Kalman. Kabayatan na, naabutan tayo ti asawa, ti Mayor iti Pasuquin, Ilocos Norte, ket ditoy aman narimaan ti panang celebrar da iti pan nakangabak da iti Kini-Kini Festival ken kastapay iti Zumba. Ditoy nga inawis na iti amin tapno ita a summer ket padasen damet daytoy a cold spring iti barangay Salpad. Kada kayo apo nga kayat naman tiyo may agpasyar dito'y Pasuquin, Ilocos Norte, barangay Salpad. Ipagtangtangsit mi apo dito'y cold springs meet ito'y nga makungkuna nga abot. Ket adu digiti sa basabali maduma-duma nga residente ti sa basabali nga ili nga umay nga agpaspasyar ito'y. So nga come on, try it to come here too. You're welcome kada kay amin apo. Manipod Pasuquin, Ilocos Norte, NBI 2, News Portal Ilocos.